Don marlitum alam abang ke, pini ke ison son ni alam chethan nang pusi, nanglitum aphan, laso video nangkevanpilo. Lapen nangko neliphan, comment along nangkepi, patumi ne video isi a video ne public bilo. Amat halaso video abang, kopilo ma ho, ase abang hedi, hala editing do abang ke melo. Editing do abang ke melo, save etlo, gallery along ta chevanglo, ase ta dolo gallery along ta. Sitame ne YouTube along upload et pen public kachebi do abang, hadak abang audio abang avedet alam abang ke, lasonlo. Sitame ne jongsi re-upload lo pulote, ison dak ne channel kasiksak dokok pu amat neli hala abang ke remove medetlo, delete ta delete ledetlo, alam abang ke pusi padokok. Lasi tangte pini abang ke a video abang, akaprek a topic abang le chethan nangthu nangte a video abang cheng nang. Kardom, don marli, neli men Binong Ingti Kathar. Lasi nanglitum la neli channel si subscribe kelang pulote subscribe nang. Lasi nanglitum aphan kaiketa, nanglitum aphan mesen mesen, abirta nanglitum aphan mesen a video nangkevan aphansi neli ahin pen, continue kevang aphansi nanglitum aphan birta nangpachinilo. Lasi don atum pini abang ke laso alam chethan nang pu abang ke lalo. Patumi, Vishwakarma, apuja lo, Vishwakarma puja do abang puja kechengsi lo, laso aningkan ke. Laso puja kechengsi adu abang ke, Vishwakarma adu abang ke, itum Karbi atum abang ke, emena ajutang, emena adhorom chitingnedet pensi bang, kopilo ma ho, apuja alongsi ilitum abang ke, chepatedun rong. Lasi laso abang ke neli ahin pen kejong dam abang ke, kopilo ma, son chokche pusi pu nangkokpo, emena dhorom dokok, emena ajutang dokok pulote hala abangsi cheklem nangji, non abang ke mahaprasad lapen, son kopilo ma murti nam pame pame pensi kardom kardi pulote labang ke ilitum aphan, ajutang kali labang ke, ilitum ajutang kalidetlo. Lasi emena ajutang pulote ilitum abang ke se karkli pensi, vo kethat pensi, ilitum abang ke, laso Vishwakarma puja adu abang ke patlondun nangji. Nelitum ladak, nelitum ladak isi, son don pho don throk nelitum ladak, business keklem atum det, ladak nelitum, ison la, elong a location along atum pathik si ladak nelitum ta arkli dunlo. Vo ejon, ke-en ke lalo, vopi ejon, vo alo ejon, vang alo lo. Lasi, kekhorcha ta khorcha oi itum abang ke. Lasi halaso bang akhei atum alongsi ilitum jongsi, mahaprasad pen pulote labang ke ilitum abang ke kekhorcha ta bisipo lapen Brahmun aphan ta hang nangji, latum aphan Brahmun hanglo pulote, Brahmun aphan hanglo pulote hadak ta ko-an nelitum 1500 pi nangji. Bang itum abang ke murti ta nam nanglang. Murti ta nam nanglang, lapen ko mahaprasad ta nam nanglang. Pulote itum dak ko-an lo nelitum khorcha nanglang. Lasi itum abang ke emena jutang, emena dhorom do pulote, emena jutang do pulote, kopilo ma, emena, emena dhorok non so itum ke jutang se karkli. Pulo ke itum jutang lo mati honghari pulote itum ke la se karkli pensi, ilitum ke ladak ke itum mahaprasad pensi, kechengdun ke ilitum ke la se karkli pensi, ilitum ke chengdun nangpo, itum ta karkli chophi jo pinak pon mati, lasi kethip ketheng ase la tim ase, pulo laso tim ase si, mane ilitum abang ke arkli dun nangpo. Non along ke anuttin atum ta mane, aphrang abang ke kopilo ma ho lason mahaprasad pensi ke-ong. Si non abang ke same anta non abang ke monit atum nangchinibomlo, nangthekbomlo, nangrebomlo, amat non abang ke labang ke chokche. Non abang ke labang ke chokchelo, itum bang along ke-endun nangnelo pusi non abang ke kopilo ma ho la itum ta tim ase si non abang ke enbomlo. Lasi la neli ta lapu nang screen aphan paklang ponbom, nelitum hadak keklem kedam hadak itum don, 8 9 ghor hala dak itum kachingrum dolo. Lasi hadak itum don la non screen along nangtum thekpon longbomlo. Lasi aphuthak abang ke lalo, ilitum ke la tim ase abang ke la Vishwakarma puja do abang ke tim ase pusi ilitum arkli dun nangpo. Labang ke-en abang ke mo pen nangthanlo, lasi vo alo ejon, vang, lapen vopi ejon. Lalo, labang ke. Lasi itum abang ke, labangsi itum abang ke klemdun nangpo. Mahaprasad pen abang klemkledun nangpo. Jongsi mahaprasad pensi klemdun pulote itum abang ke hala abang ke bang akhei alongsi ilitum ke adengdunjipo. Lasi hala abang ke itum abang ke, itum kopilo ma itum la se karkli, len la tim ase pu abang ke ilitum abang ke dundedet pu labang ke hala abangsi itum abang ke, itum abang ke main abang ke lasi nangpo alam abang ke la tim ase pu abang. Lasi khorcha to khorcha o-e alam abang ke lasi nelitum abang ta patumi pensi kechengdun nang alam abang ke kechengsi langdun ta aphrang abang itum hala asonsi klemdunbom. Same monit atum klemdunbom tame hala kurusar nangkok mati di. Kurusar pulote itum komat kurusar nelitum, ri nangpo. Lalo alam abang ke. Kurusar ta alam abang ke ilitum abang ke, dak, idung dokoklo netum abangke. Lasi komat netum ke kurusar konat lo longpo, lata dui. Anuttin mathek de. Pulote kurusar atumji latum elongvet kali atum karkli damji. Latum don pho don throk karkli damji alam abangke latum prap ta prapji na seta la-an kesik dang un nangne alam abangke lalo. Lasi pini abangke la-an avelo don atum alam abangke chethan damji abangke chethan dam puji alam ta avedetlo. Lasi laso asap o la Vishwakarma puja la emena ase dokok pensi cheklem nangji, emena ajutang dokoksi cheklem nangji pu laso aphuthak nangsi neli abangke pini nangtum aphan chihek pen pini abangke nangtum aphan laso video nangvanpilo. Lasi pini abangke la-an avelo, mo next asin nangli chetong thu nang, lasi pini abangke la-an avelo, dome thakme, kardom.